Halo. Ini Pak Ucok kakaknya Pak Binsar? Iya, benar. Dengan siapa saya bicara? Saya Bita, Pak. Saya dari kantor ceweholic.com. Pak, itu gedung saya kantornya mati. Bisa ke kantor saya sekarang nggak? Oh, bisa, bisa. Tentu saja bisa. Nanti saya segera ke sana. Tapi gedung yang mana ya, Mbak? Kok ya saya sih alamatnya? Sebentar, sebentar. Mau ngasih tahu ye, aye emaknya Sidul. Cocok kan? Iya, Bu. Ye. Jangan lupa ye. Iya, iya. Iya. Iya, Bu. Bentar, bentar, bentar. Emak ini emaknya Sidul. Cocok kan? Iya, Cucok. Ayo, ayo, ayo. Mana dia? Ah, ini dia, Bu. Ini kantornya Mas Dul. Itu kantor saya. Wih, hebat ya anak emak ya. Kantornya gede. Tuh kan, kayak emaknya. Cucok desa. Cucok. Kurang monyong. Coba lagi. Cucok. Lagi. Cucok. Udah kram belum? Udah? Lumayan. Nah, kalau udah berarti udah bener. Yuk, ayo masuk yuk. Oh. Mas Dul. Nah, itu Mas Dul. Assalamualaikum. Aduh. Emak. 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 Dul, aduh, lu kemana aja sih? Emak tuh kangen deh ame lu. Kalau bahasa condetnya, kangkung. Emak kangkung ame lu. Iya, udah gitu lu tuh ya jarang telepon. Kagak pernah pulang. Mak, dia tuh di sini kerja keras, Mak. Lu kerja keras mulu, kapan kawinnya? Kapan? Katro. Ngapain di mari? Kok bisa-bisanya lu barengan mama gue? Maaf, Mas. Kalau saya boleh ngasih tahu, saya itu hampir ketabrak sama taksinya ibunya Mas Dul. Nah, makanya saya bisa ketemu sama ibunya Mas Dul, terus anterin ibunya Mas Dul ke sini. Iya, dia baik banget. Nganterin emak juga. Kenapa lu jadi marah-marahin dia? Baik apaan? Luarnya doang, Mak, yang baik. Udah ngapain masih di mari? Sono, cabut. Maaf, Mas. Kalau saya boleh ngasih tahu, saya itu senang lihat Mas Dul sama ibunya Mas Dul. Saya jadi kangen sama mbok saya di kampung. Tuh kan kasihan. Udah ya, jangan sedih ya. Kagak apa-apa kok. Lu anggap aja emak nih nyak lu. Jangan, jangan. Kasihan dulu ah. Mak. Kagak pantes. Katro, lu udah curhatnya? Kalau udah di sana, ganggu pemandangan aja. Udah, Bu, Mas Dul, Mas Joy, saya pamit dulu yo. Oh iya, silakan. Katro. Ada apa lagi, Mas Dul? Ini tantangannya mah dibawa aja. 510, 520, 530. Alamak, macam mana rupanya nih? Hah? Belum sampai 600 sudah ada yang telepon. Halo. Ini Pak Ucok kakaknya Pak Binsar? Iya, benar. Dengan siapa saya bicara? Saya Bita, Pak. Saya dari kantor ceweholic.com. Pak, itu gedung saya kantornya mati. Bisa ke kantor saya sekarang nggak? Oh, bisa, bisa. Tentu saja bisa. Nanti saya segera ke sana. Tapi gedung yang mana ya, Mbak? Kok ya saya sih alamatnya? Gedung adik saya itu banyak sekali, Mbak. Sampai-sampai dia lupa gedung yang mana. Macam mana sih, Mbak ini? Yang di Cilandak, Pak. Yaudah gimana? Bisa ke kantor saya sekarang nggak? Iya. Nanti aku segera ke sana. Tapi aku selesaikan olahraga dulu ya. Pak Ucok, saya mau sekarang. Kantor saya bisa rugi ratusan juta loh ini. Iya. Tenang saja. Nanti aku ke sana. Jangan khawatir. Gimana sih? Kantor yuk. Yaudah yuk. Ayo kita lihat mobil, Bi. Emak maunya lu yang setirin mobilnya. Joy aja yang nyetir. Dia lebih jago nyetirnya, lebih enak. Kagak mau ah, emak kan pengen disetirin ame lu. Dul. Nah, ini kuncinya, Dul. Berhubung ini mobil punya lo, berarti lo yang nyetir, Joy. Ini kan bakal nyetirin mak lu juga. Kan, Mak? Deh, kita shoot aja deh. Boleh. Ayo. Ah. Rempong nih lu berdua ya. Puspa deh emak jadinya. Pusing. Ah. Lagi. Ah. Lagi. Ah. Kok jempol mulu? Yang lain dong. Dari tadi kenapa jempol mulu sih? Tangan lu jempol semuanya. Ya. Kok lu di sini? Mak dikipe lu ya, Pade. Terus kenapa lu dua-duanya duduk di belakang? Ini siapa yang duduk sini? Siapa yang nyetir? Mak gitu. Ya kalau emak mau nyetir mah nggak apa-apa. Dul sama Joy duduk di belakang. Leha-leha. Lu nyetir sini. Loh, ini belum hidup juga. Pak Ucok mana? Maaf Mbak, kalau saya boleh nanya Pak Ucok tuh siapa ya? Pak Ucok itu kakaknya Pak Binsar, sekarang dia yang ngurus gedung ini. Kalian berdua kata Poppy kerja sambil ngobrol terus stalking-stalking ya? Tahu tuh Mbak, Poppy udah bilangin mereka nggak mau denger. Ah, Mbak Poppy juga tadi ikut-ikutan ngeliatin Instagramnya Brad Pitt. Ini steak buat emak tersayang sama Dul. Nah buat lu Joy. Bentar, lu ada. Tumben lu baik banget. Ya ampun. Aku doain banyak rezeki lu, Dul. Kok nasi goreng sih, Dul? Mami. Gila, terima aja udah. Joy, tugas lu di sini cuma buat nemenin doang. Lagian yang nyetir mobil kan gue, bukan lu. Udah makan. Dul, Dul. Kalau cuma nasi goreng sama teh manis hangat mah, di kantin Teh Nita juga ada. Udah kenapa sih? Lu ngeributin makanan aja. Enggak. Dul, lu belum cerita. Apa? Ame emak. Lu sebenarnya punya pacar apa kagak sih? Kenapa lu kagak kenalin sama emak? Dimakan dulu aja, dihabisin ya gak? Kan abis ini kita mau jalan-jalan. Mau shopping-shopping. Katanya mau quality time sama Dul. Kagak mau. Ih, emak tuh pengen tahu. Kan anak emak ini kan ganteng, kinyis-kinyis kayak begini ya. Jangan-jangan lu jomblo ya? Oh. Mak, Dul mah udah punya. Noh, si Joy, joker, jomblo kering. Aduh, gue diajak kesini cuma buat dibully doang. Selamat pagi. Dul. Joy. Ini pada kemana sih anak-anak? Wah, belum nyampe kantor. Kok panas banget? AC nggak nyala apa nih? Hah, anak-anak lakuan. Nah lo, kok AC-nya nggak nyala? Lampu? Wah, alamat mati lampu nih. Jadi gimana? Ih, ai aja, belaga lupa. Kenalin. Di mana dia coba? Kenalin dong, ah. Ada, Mak. Namanya Dita. Nah, itu cewek kerjanya di kantor ceweholic.com. Kantornya jadi depan kantor kita, Mak. Berarti satu kantor dong, ye. Kenapa lu tadi kagak kenalin sama emak? Udah, kalau gitu gini, kita abis ini ya balik lagi ke kantor, kenalan sama cewek lu, ya. Tapi sebelumnya kita belanja itu ya, beli boneka, ame beli coklat. Perempuan demen tuh ame gituan. Iya, iya. Oh gitu ya. Mak, makan lagi aja, Mak, habisin. Didiemin aja. Ah, mau tambah lagi? Kalau perlu, dulu pesenin steak yang prasmanan. Giling lu ya, emang perut emak kayak apaan? Emak nggak mau? Lumayan. Mau, yang bilang kagak mau siapa? Kirain mah udah nggak mau. Dia kurang kali, Dul. Mau nambah? Mau, Dul. Bentar. Mas, cabai rawit tambahin. Kenapa? Gua nelpon cuma mau nanya, lu di mana? Gua lagi di luar. Asal lo tahu nih, maknya si Dul datang dan dia minta diajak jalan-jalan. Kenapa lo? Enaknya. Nih kantor listriknya mati. Lo telepon lo yang punya gedung. Lo jambak-jambak aja mukanya. Iya, ntar. Oh, ntar. Sekarang. Ngeselin nih lama-lama. Atau kepanasan.